Кӑҫалхи ҫур ҫула пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Вӑрмарсем пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарассипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Усламҫӑсенчен 11 миллион тенкӗ налук пуҫтарнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 19% нумайрах. Предприятисемпе организацисенче ӗҫ укҫи ӳснӗ. Вӑтамран вӑл 21 пин тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Вӑрмар тӑрӑхне ҫитсе курчӗ. Кунти лару-тӑрупа тата халӑх пурнӑҫӗпе паллашрӗ. Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫсем пирки пушара хирӗҫ кӗрешессипе ӗҫлекен чи маттур ялсенчен пӗри теҫҫӗ. 1929 ҫулсенче кунта инкекрен хӑтӑлмалли ятарлӑ пост туса хунӑ. Тӗрлӗ сӑлтава пула вӑл пӗр вӑхӑт ӗҫлемен. Вунӑ ҫул каялла вара ял ҫыннисем ӑна хӑйсен вӑйӗпе чӗртсе тӑратма пултарнӑ. Икӗ кун строить турӑмӑр, халӑхпа пӗрле нимелле хӑпартса вот ҫакӑн пек илемлӗ пушар депо пулса тӑчӗ. Хӗлле те унта ӑшӑ, паянхи куна кунта икӗ машина. Пирӗн ял вӑл паллӑ пушарнӑйсемпе, 60 ҫынна яхӑн пирӗн офицерсем хӑй вӑхӑтӗнче ӗҫленӗ офицерсем, вара унсӑр пуҫне боецсем пушарнӑйсем 70 ытла. Вот ҫавӑнпа та пирӗн ачасем шкул вӗренсе пӗтерсессӗн те Ивановски, Свердловски институт училищисене пушарнӑйсене вӗренме каяҫҫӗ. Эпӗ ҫак профессине пӑхнӑ, ҫавӑнпа ҫынсене пулӑшма, пушара сӳнтерме, ҫавӑнпа эп пожарный пуласшӑн. Пушара хирӗҫ кӗрешессипе Энӗшпуҫсем паян та палӑрса тӑраҫҫӗ. Депо уҫнӑ хыҫҫӑн ку тӑрӑхра пушартан шар куракансем сахалланнӑ. Ҫулсеренех ял тӑрӑхӗн администрацийӗ халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерекен тӗрлӗ конкурса хутшӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ ял ҫыннисене пуҫарулӑхпа хастарлӑхшӑн мухтанӑ май тав сӑмахӗ каларӗ. Малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Район кӑтартӑвӗсене вара анлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Вӑрмарта ял хуҫалӑх тытӑмӗ тивӗҫлӗ шайра аталанса пырать. Хуҫалӑхсем туса илекен тавар калӑпӑшӗ ӳснӗ. Кӑтарту 109 процентпа танлашать. Сӗт сӑвӑмӗ 21% хӑпарнӑ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ нумайланнӑ. Тӑрӑшса ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшать. Агропромышленноҫ комплексӗнче тӑрӑшакансем кӑҫал 2 миллион тенкӗ ытла ҫӑмӑллӑхлӑ кредит илнӗ. Усӑ курман ҫӗрсене ӗҫе кӗртессипе те районта лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал вӑрмарсем халӑх пуҫарӑвӗпе пурнӑҫлакан программӑпа 17 проект хатӗрленӗ. Вӗсенчен 11-шне ӗҫе кӗртнӗ ӗнтӗ. Ларура ҫынсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Ял тӑрӑхӗсенче кӗперсемпе ҫулсене юсаса ҫӗнетме тупра ҫитмест. Халӗ йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗр шыраҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсене тунӑ май республика Пуҫлӑхӗ Вӑрмар район кӑтартӑвӗсем япӑх маррине каларӗ. Малашне вара тата та пуҫаруллӑрах ӗҫлесе пыма ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.